الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar! Er birimiz bilemiz ki, bizim dinimiz musulmanlarnı bir-birine ağa-qardaş olaraq ilân ete. Yani, musulmanlarnıñ dinleri, imanları sebebinen bir-birine yaqınlığı o qadar ki, olar bir-birine soy-sop dayın, ağa-qardaş, bir anadan, bir babadan olğan eñ yaqın insanlar kibi öyle yaqınlıqtalar. Bu meselede ağa-qardaşlarnıñ nasıl areket yapmaq kerek olğanları aqqında Allahu Teala Quran-ı Kerimde Maide suresiniñ ekinci ayetinde böyle buyura, Ey iman etkenler! Eyilik ve Allahnıñ yasaqlarından saqınuv üzre yardımlaşıñız, bir-biriñizge yardım etiñiz. Günah ve duşmanlıq üstünde yardımlaşmañız, bir-biriñizge günah ya da yaramay şeyler yapmaqta yardım etmeñiz. Allahtan qorquñız, şübesiz, Allahnıñ cezası ağırdır, dep buyura. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurdı, Bir qul qardaşına yardım etkeni müddetçe, yani ne qadar bir qul qardaşına, ağasına, musulmanğa yardım etkeni qadar, Allah da oña yardım eter. Ne qadar biz yardım etsek, ne qadar vaqıt bu devam etse, o qadar vaqıt da Allahu Teala bizlerge er daim yardımcı olacaq. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Bizim dinimizniñ, İslâm dininiñ ğayesi, yer üstünde ve insanlar arasında sevgini, merhametni, birdemlikni, bir Allahqa inanmaq, bir Allahqa qulluq etmek üzre birleşmesini teminlemek. Ona köre de, elbet, er bir musulman ağası, qardaşı olğan diger musulmanlarınen em sevinçlerini, em de qayğılarını paylaşması kerek. Çünki birdem olmaq, beraberce areket etmek, bir-birine yaqın olmaq, bir-biriniñ al-hatırını sormaqnen ola ve bir-birine yardım etmeknen ola. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Maun suresiniñ ilk ayetlerinde buyura ki, Dinni yalanlağan kimseni kördiñmi? Dinni yalanlağan, yani dinni saymağan, musulman olmağan, din aqqında yalan uydurğan kimselerni, olarğa bir baqıñız, dey Allahu Teala. O, yoqsulnı aşatmağa teşviq etmey ve yetimge de yardım etmey, yetimni quva, dep buyurıla. Ve bu yerde, bu ayetlerde dini imanı olmağan, müşrik olğan, Allahqa şirk qoşqan, ortaq qoşqan kimselerniñ, munafıq olğan kimselerniñ, men musulmanım, yahşıyım dep, içinde böyle olmağan kimselerniñ ortaq hususiyetleri kösterile. Olar yardım etmege sevmezler. Ve atta biz bilemiz, bu ayet-i kerimeler nazil olğanda, endirilgende, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslâm dinini tebliğ etkende, añlatqanda, o vaqıt müşrikler, o vaqıt men musulmanım dep içinde müşrik qalğan munafıqlar, olar zayıf kimselerge, yetimlerge yardım etmekni yahşı körmey ediler, yardım etmey ediler bir printsip olaraq ve başqalarğa da yardım etmege bermey ediler. Bizler ise, sayğılı cemaat-ı müslimin, musulmanlar olaraq er daim. Fuqare olğan kimselerge, yetim ve öksüz olğan balaçıqlarğa, muhtac olğan kimselerge yardım etermiz. Çünki biz bu zayıf insanlarnı, muhtac insanlarnı Allahnıñ bir emaneti olaraq köremiz. Olar bizge, musulman cemiyetine, cemaatqa birer emanettir. Biz olarğa yardım etmek kerekmiz. Kimniñ alı-taqatı yerinde olsa, fuqarelerge, muhtaçlarğa, balaçıqlarğa yardım etmeli, elbet. Hususan, sayğılı cemaat, balalar meselesine kelgende, bu pek müim bir meseledir, elbet, evlâtlarımıznıñ, balalarımıznıñ terbiyesine çoq güzel baqmaq kerekmiz. Olarnı öyle yetiştirmek kerekmiz ki, olar dinimizni yaşasın ve yaşatsın, şu Vatanımıznıñ saibi olsun, inşallah. Amma, ne yazıq ki, kimerde öyle ola, balalar anasız, babasız ya da er ekisi olmadan qala, yani kimsesiz qalmaları mümkündir. Çeşit türlü sebeplerden, hastalıq ola, anasından, babasından birisi kete, ya da bir yol qazası ola, başqa bir qaza ola, ya da, meselâ, cenk olması mümkün. Biz bilemiz, böyle areketlerde bir çoq insanlar canını ğayıp ete ve musulman olğan ve musulman olmağan bir çoq bala öksüz ve yetim qala. Ve oña köre de böyle balalarnıñ Bir de bir yerge, bir yurtqa, bir evge, bir diqqat ayırılmasına, yardımğa muhtacları bar, elbet. Ve oña köre de bu olarnıñ aqqı, er bir insannıñ ve atta, elbette, musulmanlarnıñ böyle balalarğa yardım etmesidir. Böyle balalarnıñ aqqı imaye etilmek, bizim olarnı qorçalamamız ve olarğa yardım etmemiz o balaçıqlarnıñ aqqı ola. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz böyle balalarğa bala evlerinde ya da başqa bir merhametsiz bir evde qalğan, ya da asıl da belki soqaqlarda qalğan balaçıqlarğa yardım etmek er daim bir musulmannıñ vazifesidir ve oña köre de Bir de bir aktsiya olğanda ya da özümizden böyle yardımlarnı etmek kerekmiz. Bir de bir sebepnen Allahu Teala ögümizge muhtac olğan bir bala olğan qorantanı rast ketirse, elbette biz olarğa yardım etmege tırışmaq kerekmiz. Hasta olğan balaçıqlar, anasız-babasız, muhtac olğan balalarğa er daim yardım elini, qolunı uzatmaq kerekmiz. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, dinimizniñ bu emirini yerine ketirgenlerge Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir müjdesini berdi. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işaret parmağınen orta parmağını birleştirip, mına böylece, Şu sözlerni ayttı, Men ve yetimge, öksüz balağa yardım etken kimse işte cennette böyle yan-yanaşa olacaqmız, dedi. Yan-yanaşa, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemnen beraber cennette olmağa istesek, işte bir çare bizge, Yetim qalğan, öksüz qalğan, anasız-babasız qalıp qıynalğan balalarğa yardım etmek ve böylece öz vazifemizni yerine ketirmek, o balalarnıñ da aqqını yerine bermek. İşte, o balaçıqlar belki de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ayatında olğan misaller kibi misaller isteyler. Meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Enes kibi balaçıqlarnı alıp östüre edi. Öz evinde. Başqa balalarğa er daim müjdeler berip, olarnen alâqadar ola edi, olarğa diqqat ayıra edi, yardım ete edi er vaqıt. Ve biz de er birimiz o balalarğa yardım qolunı uzatmağa tırışmaq kerekmiz. Belki de, öz qorantamızğa alırmız, belki de, başqa bir yardım etermiz, amma ne de olsa er bir musulman Qolundan kelgeni qadar bu yolda areket etmesi kerektir, elbet. İşte, bu yolda Yüce Rabbimiz er birimizni pekitsin, beraberce iç bir kimse kimsesiz qalmağanı bir dünya qurmağa areket eteyik ve keliñiz, ep beraber Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ müjde bergeni, Onen beraber cennette olmaq, qomşu olmaq müjdesini bergen qullardan, musulmanlardan olayıq da, muhtac olğan, anasız-babasız qalğan yetim, öksüz balalarğa er daim. Yardım qolunı uzatayıq. Yüce Rabbimiz bu yolda bizlerni pekitsin, yardımsever insanlar olaraq devam etmege, musulmanca yaşap, musulman olaraq soñ nefesini bermege, Peyğamberimizniñ şu müjdesine nail olmağa, Allahnıñ razılığına yetip, cennetlik olmağa bizge ve yaqınlarımızğa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amanu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا, وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.